O jora jotono no subrai Jisu mungbai lamsogo. Huske tongdi. Elembago Peter. Samake ahai. Khajani takuro. Norok omo sawi manjak. Hake koknaya. Borokni. Chaya bai. Lama koro rajak yawi. Norok krake huske tongdi. Kangni sihormani Peter busap beram tham butang chisini. Subrai Jisu phainani no. Tiyui kebengui heresis false teacher hayake saya phurungnairok kwbangma tongo. Abono no Paul, John song tei Jisu baithang samani kok tongo. Peter oro sana naikha huske tongdi. Jungbo tini 10 doctrines of systematic theology hayake elembakni kaichi phurungmungni kokno wansuk tabu kaisani ulni phurungmung khe subrai phainani second coming Greek kokbai eskatos abo paithakni sal end time hwnmani bai nanglaijakse henba tini chung cherma khe subrai Jisu bahaike phainai abono tiyei kwbangma borok kwbangma kok sao phurungo. Subrai Jisu tai borokni ogo asai phaiglak Bangladesho Pakistano ebakhe Chinao asai phaiglak. Samung bwchapsao chung porima hai nokhatui chuknoha-o tisai tlangjakma hai nokhatui no kiphilwi phaiano. Bini second coming waisano phainai phia abo kochaknui ungnai kochak sakhe sikok haike phainai te kochak sakhe bubagra ba raja haike phainai tabu kochak sao naidi sikok haike phainai abo joto borok nuglak henba bebak mthangjak hayake poito ganang rok poito khlainai rok no tlangna bagi tepsake phainai puila sihormani Thessalonians bwchap beramba butang nei khuk tangkhe nugo subrai phainani asal ungkha horosiko phaitise ungnai te bwchap brui butang chisini wo tongo poito khlainai rok khe chumuyo tisai tlangjaknai abono repcharbo huno hake a chumuyo poito khlainai rok bisisini hayake 7 years subrai Jisu bai matongnai abono khe mera bwsani kailai bari panda bo huno yang hao khe ba sungsaro khe tekto bai tekto kotor chengnai aro birman kaisini nangnai phunukjakmani bwchap berem chisa tangni bai tangtham khuk tangkhe nugo Bórok tal brui chinui jora taun kwtharno kadulano ani bagui kok sanai pudri kanjak khoroknui no ang rohorano Bórok nokhasal 1260 jora kaitorni kok sawano oro talbrui chinui hwnmani 42 months hayake 3.5 বছর hwnmani se tai sal 1260 jora hwnmani bo 42 months hayake 3.5 বছর hwnmani no klaio aboni bagui oro bebagui bisisini hayake 7 years hwnmase ayengo phunukjakmani bwchap berem chichuku tangbani simi porikhe nugo mera bwsani kailai panda chumui bai hani mangpili kaini juda juda nukjago kochak niyokhe raja ba bubagra haike phainai nokha jora hayake chumui jora phaijak subrai Jisu bisisini yagulokhe o hayungo nongkhor phainai kafik phainai elembago sao borokni sajala bubagra ngui bebak suari rok bai phaipru bobini achuk thayungo kchungo achuknai mathai bwchap berem nuichiba bwtang thamchisa te puila Timothy bwchap berem dok bwtang chiba wo bosnugo jora sokpaike kaitor bono phunugano bo ungkha hamchajak kaitor bo simise bubagra rokni bubagra bokhrok rokni bokhrok the King of Kings and the Lord of Lords abuni yagulo subrai sakphang soitan bai choba khlainai hake bono mechenui bisi saisia hayake 1000 years ni bagui hakoro chobui talarei rwnai phunukjakmani bwchap berem nuichiwo porikhe nugo hake kok paithake ahai subrai
Phaipimani abo bisisini ungo hawake digisigi tekto koplung tongnai phia chumuyoke bebak poito khlainerok subraibai ma tongnai muitonarokni poito khlainerok thwijak phano ungthung kothang tongnai phano ungthung jotono chumuyo ma tonginai subraibai paksa hani tekto birman kebo manglak amen.